Bueno, pues ya estamos con el vehículo, muchachos, muchachas. Es un Hyundai marca Versa, 12 válvulas. Vamos a quitarle lo que es la cabeza o culata. Es esta pieza. Hay que desmontar todo eso. Entonces, vamos a darle. Vamos a guillotinarlo. ¿Verdad, hijo? Vamos a decapitar este pobre carro. Vamos a decapitarlo, así que vamos a echarle ganas. Ahorita les muestro ya cuando está desarmado para no hacer tan largo este video. Pero sí es bastante tedioso esto, quitar todas las mangueras, todo esto de este carro. Quito el cuerpo de aceleración, múltiple de emisión, todo esto. De ignición y de emisión. Emisión es este. ¿Vale? Así que continuamos.